Nagaland ho chu nakichehsah uva, chilanga chu ahi dan dan a nakigel gel u ham? Nagaland a kasopi ho, kaseipeh nahiuve. Chilai hi natahsan u ngai. Pathen mong mong hi hatchungnung Pathen ahi. Nangho dinmun tobanga na-u Kangpokpi aumin, Moreh aumin, Pallel aumin, Pallel hon jong boise ule chilai in toh, taonan kiman u chula, khatvei chu bei dinga um tau chu mem. Pathen in meilom a, asekhum chu mem. Kho mu theilou chula, apet pet a. Na, achuti ahile, tuni kho in, sopi Nagaland a um ho jong, Pathen in namu uvin, nangho jong nahin kou uve, Pathen nabel u ngai e. Chai mun Pathen bilna hi natahsan u ngai e, achuti le, nagam u dam ding ahi. Keiho jong tuchan kahing jou uve, nangho sang sang a melse jo. Thalchoi ho ngen a i um kom u jongle kathi lou piu chu. Pathen jal ahi. Sopite ho, sopi Nagaland ho a dingin tao hitiu ve. Ibonchauvin chomcha Pathen bilna hetthemna ding uvin tao hitiu vin. Tu chunga boinau hi asetso lou a, Pathen loupina kiphondohna hina dingin, ama kona taona ngaichatna hijeh in kahin phong. Tao te chomcha sot lou te ong, chomcha tao te. Ayo, sabi de. এইটো তো মলবাম আছে। মলবাম লা ওচৰতে চাবি তো ক্লাউডটো। ইমান বঢ়িয়া নিচিনা আহি আছে আজি তো। MVYO, thilsoh khat sei kit tang kati. Chuchu, eiho lah thilsoh in lau hitiuvin. Medziphema kiti hi hoilai ham nahet uvam? Medziphema hi nakhut dong uvo. Na, Dimapur phat masang, Nagaland. Na, Nagaland a isopi ho jong igeldoh jiji u ngai e. Amaho thusim jong themkhat sei ute. News sim hon nahet diu hi. Latest news ipi diham tia ahile, Molvom kiti hi Medziphema kona kilometer 5 vel hiding kagel e. Khatvei gari katol khel in Molvom sunga kagel heilut e. Molvom kaphah na hi. Molvom a hi train station bol ding government in plan abol chu, Medziphema kiti hi Angami ho. Agamnei, Kohima district gamneite tiute. Amaho haosatna hi, lalna hi. Amaho chun Molvom chu government in railway station dinga ahin gon chun, ayengse tauvin, Molvom hi Medziphema noiya hi. Molvom train station ti talou ding, Medziphema train station tiute tin lunggel anei uvin. Hinla, Molvom a chu kum sot tah na kicheng tai ho gam mong ahi jeh chun agam mite nom tapouve. Anop lou jeh chun khat ho hung hahem tauvin, ayengse uvin ipi bol uvam. Molvom mite chu ahin sugenthei tauvin. Molvom a kona Medziphema chu town ahitan, kholen tah ahi jeh chun ache khon nahet ding uvin. Nom tah ahi, mun nom tah ahi. Chulai muna khosunga cheng ho jousen, Molvom mi jousen, pung 12 kah sunga hi Medziphema town nadalah diuve tia khatvei nia chu thuso abol u ahi. Hiche hi Medziphema Village Youth Organization hon thuso abol khum u ahi. Hiche toh kilhon chun Kuki Community Medziphema Town kiti hon meeting akouvin, bol thei thei abol vang uvin. Ahuhdoh jou deh pouvin, in 12 chu jan hi chun Molvom langa kile tauve. Molvom khoban chet a, eiho mi kho mama Bungsang kiti khat aumin. Bungsang kho chu Angami ho kho kom chet ahin, Angami ho kho chu Rajophema kiti ahi. Amahon jong committee koma mo vale le hih uvin, na vale leu jongle Aadhaar card na kichoi diu ahi, ati uvin. Nanghon Molvom te panna hi na pan khu lou ding tin gihna nei uve. Hiche kilhon chun Medziphema Kuki Youth Student Union, KYSU, kiti ho loi in thuso jan lhah chun abol uvin, jan hi in koi tabang jan phat muthim nunga vale le talou diu ahi, in a um khit khit diu ahi, tiuvin curfew akilhah uve. Sopite ho, ibola kasei ham? Jan hi mama jong chun Kuki Christian Church Medziphema hon taona anei uvin, taona point sagi amang uvin. Medziphema dingin, boina ding chun phatna dingin atao uvin. Hinla, Molvom mite chu ahuhdoh jou deh pouvin, akhovah akinungle uve. Hiche lai muna um agam neite chun, ajat mi ho, toh akihoulim jing uve, meeting anei jing uve, tohgon phalou vang anei uve ti hi hetchen ahi thei. Ipi ham bol le le a gal sosah ding agot u ahi ti hi mu thei in aume. Achuti ahile sopite ho, ipi jeh hintem? Ipi jeh mong mong a i umna jouse uva hitia in kibol hitam? Kidoh lou thei lou ahi sopite ho. Chilai a cheng teng ho imite hiuve. Ahile chilai a eihon German Tiger Road ibol lai uva Foothill Naga Committee ho loi chun, ijeh tile igenthei nung kalval a hitia isugenthei u hitam? Hibang bang hi athil chi dan hi. Ajeh um ahi, ikhol u ngai ahi sopite ho. Kamo sei hipoi, thutah kasei ahi. Sei hih jongleng ahi ahi. Sopite ho, khatvei ni chun operation kabol nauva, kaloi ho Naga ho, amaho chu vahle le thei hiuvin, District Hospital ahung uvin, kei jong kalunghang thimin. Khatpa chu Pathen mi tah ahi jeh chun, surgeon khat khat anesthesia khat ahin. Ijeh tile keiho hibanga Christian kicheh cheh a, hibang kagenthei nung uva nanghon ka lifeline na chun neisuboipi uva, phatseh a nei ngi jeng u ham, naki-oi na lom lom uve, kati ahi. Bible in tahsa khat a tibah chom chom nahiuve eitiu hilou ham? Bible in ahatlou ho chu ahat hon nadinpi uva nakithopi diu ahi ti hilou ham? Ijeh tile kagentheina chungchon uva neisugenthei jing jeng u ham kati. Lhagao mipa chun ahethem in, adih mong mong e, atin. Khatnu vang chu nom hih ve in. Akisei pha teitei. Atile, nangho jong amaho, hitia nasuboi ho khun, keiho jouse represent eibol pouvin, nangho jong ijeh tile, phai sunga lut jong na um u ham, ti neidong kit in. Ken jong amaho khun keiho represent jeh pouve kati kit in. Hijongle, nahet diu khat chu, tuni chan geiya eidinpiu hi, nahoupau, keiho hou Pathen nahi jeh a tuni chan kadin jou ahi. Amahon jong kidang asau ve. Hiche ni chungchon a, nanghon, neihepi kalval uva neibol uvin vang, nikhat niteng le, Pathen pa manga vang chu explanation call namu diu ahi katipi. Kalunggil a kasei hi, kalainat behseh a kasei ahi, hethem uve. Kaloi tengin hiu. Hiche gal hi keiman nanampiu kangailut jal a kakouna uva, hiche gal hi keiman kaumsah a, keima sosah ahi bouve. Akhuti lou hile, gal tah hile, lungmong sel a na um lou diu ahi. Keiman kakounau hi potchetna ahi. Tin March tarik 8, nisim 8 tiu te, tarik jong kit tapou te. March nisim 8, 2024 nia chu asei hi. Ajeh chu nanampiu kitundohna ding le huhhingna chan theina diuva hiche gal hi keiman gal banga katildoh a, nangho kouna a kaman ahi bouve, tin nisim 21 March 2024 nin Pathen in asei e. Sopite ho, Pathen kouna hi jeh a igenthei u ahi e. Hiche kihet ute, ibola kihet mosah u ham? Ibol ngai ngai ibol got uva, icha ngai ngai a ichau le itia ikiledoh diu ham? Pathen in eitundoh nom jeh uva isuhnem u hi chu mem. Jan hi Nagaland langa nam ngailu tah khat toh chun kakihouvin, ama koma jong chun kaseiyin. Ipi chan lom lom chu genthei inop uva ikisuhnem diu ham? Pathen a kona kouna hi ichan lom lom inga be uva, hiche kalval a genthei be got uva, ima jouse kichai nung bou a ilung hi isuhnem bep diu ham? Kalainat behseh kati hi. Kei vang, May 3 a gal hung um a, May 4 a Pathen lhagao vilna hung um a, May 5 a kona chu ni thum an ngol a tao ding tia mai bong kiphon nia chu, gal a kajah jah chu kadilsuh pai chu. Pathen kei chonset jeh ahi. Kachonsetna jouse kaphondoh chu. Kana kinopsah val ta chu. Pakai, nei ngaidam in. Kei kamitmo jeh a kanampiu hitia hi gal achang dia lom kahi. Nei ngaidam in, nei panpi un tia katao jing. Tuchan geiyin, houlhacha pastor tampi hon jong asei sei nei ti jiuvin, kalung adong e, sopite ho. Keiho mona hi jong khatvei sei tavang o. Houbung mite tao talou piu chu la, i society a khamthei bol dimset ta hi la, rehab dimset set ta hi la. Chulai chu iti dan a Pilat banga khut i sop theng theng diu ham o. Kei mona hi tiu te, tao te. Manna hi poi, Pathen anga kineosah hi. Ka nam mipite jong tao ite. Pathen in eivilnau hi pom loi loi ute. Totna hi poi. Atah ahi. Pathen a kon mong mong ahi. Hiche a i din jou ahi. Chuchu hitan sopite ho, tuni khoin. Sopi Nagaland a um hon, na ja diu kasei nom in. Hiche lai Pathen vilna hi, hiche lai gal a ding bou ahipoi. I nam pumpiu, na nam pumpiu ati hi e. Tuni khoin, Nagaland hon na boi pan uve. Meghalaya ho jong, na future bright deh lou hi e. Na het diu hi. Khatvei na neh sau hi. Ei pau in sei u te. Kum 5 masanga chu, insan muri jong Kuki chate kipe nom talou hi chu. Khamthei bol i tam jeh uva Chief Minister pa table chan gei thu kisei hi chu. Hung sodoh kit thei hi. Tuni khoa thil chi hi anti-Kuki-Zoism kati hi ken. Pathen in, Lhagao va kami Israel kadei lhen nahi jeh uva, tunia Lhagao va kavilna o na ja thei u ahi. Tua hi kanam deilhen nahi jeh uva, tahsa kanam deilhen kami Israel te chunga jong gal kaumsah in, nangho jong kanam deilhen nahi jeh uvin nachung uva gal kachuhsah in, kanam deilhen tenin gal nanei u ahi. Ahinla amahon ka-o aja pouvin, nanghon vang ka-o naja uve. Kavantil te jong nagamsung uva kakoipeh uvin, alaiya keiman nangho kavil uvin, Lhagao va kangailut vilna o naja thei uve. Hiche tohgon hi keiman vannoi leiset kaphu tila, hiche tohgon hi kana koisa hi tapouve. Pathen loupi hen. Khut beng ute. Kei sei ahipoi, sopite ho. Pathen a kamchang tah a sei hi. November nisim 14, chang 20, kum 2024 a chu aseidoh ahitai. Sopite ho, anti-Semitism kiti hi Juda ho vetdana thuchang a kimang hi chu. Gamtin a umna uva min avetda phat uva hi amaho hung nung kitel uva. Chenna mun det inei lou uva ahile ina um a jouse a hi. Miho chot thah bai um jeng diu, chot nemai um jeng diu ti agel uva. 1896 a chu Switzerland a lamkai ho hung kimuto uva. Na, chua kona chu Zionist movement ahin pat uva. Tuni khoa Israel kisemdoh hi. Pathen in tohgon anei hi, sopite ho. Min eivetdan a hi mo um ahipoi. Pathen nam deilhen hi jeh uva um hi. Sopite ho. Chi kigeldoh ute kati hi. Chi kigeldoh ute. Kanam deilhen Israel te, Lhagao a Israel te Pathen nei tiu hi. Tahsa kanam Israel te kapui sangin nangho Lhagao a kanam deilhen te pui hi kei dingin hahsa e ti Pathen. Ipi jeh ham tile ngailutna jao jeh. Ichonset u jongle eihung jep lih lou chu. Israel te chu gamthip gam a chu mi ijat thi uvam, gul in ijat achuh lih uvam, leikeh kah a chu mi ijat khelhau va thi uvam. Achonset u le punishment um chet chet chu. Pathen in Lhagao a ngailutna eipui jeh uva chu ama nathoh athoh jeng hi chu la. Chulai a hi dam hiu hiu hung kou kou jeng u chu. Aphanai tia chu idal sese diu ham, kiti gam ti ta kati chu mem. Hijeh hin tuni chet u ichai nung uva, Pathen nga nga kile sang chun aphat ahitai, igenthei val tauve. Pathen in ijakai abol thei e, ama lung ito uva le ijakai bitphet kah lou a hung kipan ding ahi. Hung hoi jeng ding ahi. Hijeh hin taona ngaichat. Aban, kache masanga itao khom ding u. Isopiu, Nagaland a, tulai tah, lungjing, genthei thoh hi, Molvom ho bou hilou pi chu. Nagaland pumpi ho chu, lungling lau hi chu, Kohima te jong. Na, iham tia boina thet ahung um ahile, Kohima jong adalhah ding ngai chu. Hiche kouna hi, sopite ho. Nagaland ten chulai tahsan lou chu tamjo in. 100 lah a, 5% jong lhinglou maithei hi chu. Kohima kache jong Kohima Baptist Church, Kuki Baptist Church a kakikhop chu. Sopite, ithei pouve, seida ing kati. Na, ilou chal uve. Ikichehsah uve. Ipi dang nadei beu ham gotna. Kouna, tiu te, gotna jong ahipoi, gotna hi lei jam cheh diu ta chu. Kouna hi chu. Kouna hi jeh a contained. Na, chastisement hi chu, English pao a na. Ichai dei chu kijep a. Akhoh jongle, adu khat kipe lou hi chu mem. Ichan chu, Nagaland ho chu nakichehsah uva, chilanga chu. Ahi dan dan a nakigel gel u ham. Example napeh nge. June 2023 kum a chu, Kangpokpi jong kichai ding a um hita chu. June 5 ni a, alamkai pa u Meitei Leepun Chief pa chun, Pramod Singh in, Mister Blow ti title amuna chu ipi ham. Manchah hatah kanei uve kilometer 15, chan gei suse thei ding. Hichin Kangpokpi lhang sese kanot mai diu ahi. Ati chu. Adih hi chu mem, anei u chu mem. A Pathen un ahung sei chu la. Upai um tapoi. Alamkai den, lamkai te hung diu, chiva hung ding u, chilai mun mama. Atahsa ta hung ding. Achuti le bou gam kihu ding ahi tiu chu mem. Abol u chu la. Mi nga hung u chu mem. Mi sagi ham oi pu. Nga hin kahe pastor khat jaona na. Chiva hi so va kap uva kili jing u hi chu. Pathen huhdoh hi chu. Kaloipa doctor khat, doctor jeng jong khu mi lhom tam lou hi jeh uva doctor nasan jong thala pu a. Duty pang hi chu me min sei pung kate. 30 minutes thu kasei chu, chilai phat tah chu. Saturday ni jan khat ahi. Hitabang dinmun um tai kati ahile. Thip chila mi 30 in kangai ve ti chu volunteer hon. Hitabang Pathen vil nom tai ti aman. Ahi mong mong e, keiho hi, akichai dinga gaothu kiseisa jong um e ati nalai hi chu me. Kihop lou beh hi chu. Ahivanga, Pathen in, natao uva, nakisih uva, neitahsan uva ahile kahuhhing ding atia. Atahsan u chu la. Pathen huhhing tah chu la na. Pathen loupi hen o. Chikum mama December kum kichai langa chun het diu hi Moreh aboi kitai na. Moreh ho chu houpi le, kichaisa kahi ve, kichaisa ve ma kahung po ve ti chu. Alamkai ho. Kapu te jong um chu mem. Chilai kitao ve, chilai khu taona mei ti aumpoi. Atia. Chomkhat jou a. Mi thum bou um e. Na. Antia, taona mei ti kipan e. Itao tao uva hile. Kidang tah a. Tua hi, lungmong sel a um uva, ka phone pa mama, ka phone ahile, ima lunggimna ding umpoi, chilai a dem kit chu. Apom nom deh lou chu. Chilai a pao toh kihe chu, kihoupi mama ken kahoupi a na. Hiti bilbila chu in koi man diu ham sopite ho. Hijeh chun, Leimakhong a jong taona mei tina achia, aum jingin, Moreh a jong tuna um jingin. Nagaland a kasopi ho, kaseipeh nahiuve. Chilai hi natahsan u ngai. Pathen mong mong hi achungnung Pathen ahi. Nangho dinmun tabanga na um Kangpokpi a umin, Moreh a umin, Pallel a umin, Pallel hon jong boiseu le chilai in toh, taonan kiman u chula, khatvei chu bei dinga um tao chu mem. Pathen in meilom a, asekhum chu mem. Kho mu theilou chula, apetpet a. Na, achuti ahile, tuni kho in. Sopi Nagaland a um ho jong, Pathen in namu uvin, nangho jong nahin kou uve, Pathen nabel u ngai e. Chai mun Pathen vilna hi natahsan u ngai e, achuti le, nagam u dam ding ahi. Keiho jong tuchan kahing jou uve, nangho sang sang a melse jo. Thalchoi ho ngen e, i um kom u jongle kathi lou piu chu. Pathen jal ahi. Sopite ho, sopi Nagaland ho a dingin tao hitiu ve. Ibonchauvin chomcha. Pathen vilna hetthemna ding uvin tao hitiu vin. Tuchunga boinau hi asetso lou a, Pathen loupina kiphongdohna hina dingin. Ama kona taona ngaichatna hijeh in kahin phong. Tao te chomcha sot lou te ong, chomcha i tao te. Ayo, sabi de. Etu to Molvom ase. Molvom la osorote to sabi to cloud tu. Iman buriya nisina ahi ase aji to. Hoi to. Na? Itai nai na. Bishi biya para ahise de.